Questo sono io. Qualcuno mi conosce, qualcuno no. Mi presento, sono il papà di Carmine, o meglio Carolina. Ho 67 anni e nella mia vita aggio fatto tante cose. Aggio fatto sbagli, ma aggio fatto pure cose bone. Quando dico sbagli, nun pensate a cose brutte, eh. Nun aggio mai acciso a nisciuno. Ultimamente 'a casa mia è silenziosa. Muglierema parla annascuso cu 'e figlie miei. Nun è ca me mette 'e corna? No, nun penso. Però pare ca me vonno annasconnere coccosa. Forse coccosa ca già saccio. Secondo me stanno parlanno 'e vuje. Io però nun c'aggio ditto niente, eh! Facevano 'o paro e sparo, nun sapevano chi me l'eva dicere. Accussì se presentaje Carulina 'a casa mia. Buongiorno, come ti sienti? Ne vuoi sienti? Aggio fatto un pensierino, è un pensierino. Poi vedrai, già nu giorno ti sienti assai meglio. Eh, ma dalle successo tu. Vabbè, Carolina, sono cose delicate, dincelle tu, no? Cioè, io sai Ma perché scusa, che ce l'ho dici, sincero? E appunto, no, se non ce l'ho niente, dincelle tu. Chi sei buono? Ah, poi diciamocelo insieme. Allora, allora senti, tu, eh, tu praticamente eh, tieni, come si chiama? O tengo, come si chiama? Eh, che cosa là? Come si chiama? Io, come si chiama? Io, come si chiama là? Che cosa là? Ma che, ma, come si, come si chiama? 'O tumore! Eh, così è, non sai, così si chiama. Pecché ce 'amma mettere appaura d' 'o nnummenà? Fa paura, eh? Io 'o tengo ccà dint' 'e polmone. Si me metto a chiagnere se leva. Si ce stammo zitte, senza ce fa na resata, ma cagna coccosa. Nun ce 'amma mettere appaura. Ecco qua. Stavota l'aggio fatto primma io, pecché io ne tengo doje. 'O tavuto ce l'aggio priparato io allora. Pecché 'o tumore è sulo na parola, nun è na.